Ano Bangladesh ni phainai hinwi sanai Manik Saha no chwng selengo. Selengo, selengo. Khuk sitra permano chwng selengo. Selengo, selengo. Tiprasa accord chwngno rwya khainai thwngwi tongnai BJP no chwng selengo. Selengo, selengo. Aro bwskangni ADC chongmari o BJP no chwng dabba khali khlainai. Khlainai, khlainai. Aro bwskangni ADC nirbachon o BJP no chwng dabba khali khlainai. Khlainai, khlainai. Aro bwskangni ADC nirbachon o chwng BJP no chwng kangsa phano vote rwya khainai chwng borokno jamanot bajiyapto khlainai. Khlainai, khlainai. Aro Kokborok. Chini takhuk Utsav Hari Jamatia, bo BJP ni chini booth level ni leader tongmani, tei chini Amit Jamatia tei Rajkumar Jamatia, borokni khuktwi phaidi khwnalainai, borok tongmani bagwi, omoni swkang bo chini village ni chairman, da Kantesh phaidi, BJP ni chairman, bo phaijak Tipra Motha o, agi BJP tongmani, phaidi borokni khuktwi chwng khwnalainai, tongmani bagwi borok BJP yakarwi Tipra Motha o phaikha, kisa sa. Jotono khulumkha. Ang 2018 o BJP no songram khlaiwi, oro Kotisori VC o Kantesh Marak, ang, Binoy Shankar rok, sat jona khe chwng puchar khaiwi jotono mophokha. Mophomani pore BJP sorkar phaiwi pore chwngno committee o bo ringya, bising jekunu jaga o chwngno mane dalal khlai borok chaya mane khlai thango. Rabindra chairman Kantesh no dalal khaiwi, Kormoholo dalal sawi, bo si chairman sao. Asole bo phaiya. Haini bangwi borok chwngno nailiya, o Kotisori ponchayat o emon naigini khaimani kwrwi. Kaham khe dol bai, kamini borok bai milamisa kwrwi. Haini bangwi chwng borokno chajakliya, chwng borok bai tongliya. Chini bubagra Tipra Mothano bisingtwi chwng chini kamino kaham khe chwng tisani bangwi, chwng hamjakmung bangwi, jatino nagani bangwi chwng Tipra Mothao chwng support khailakha. Teibo borok kwbang khe chwng toboni bangwi chwng preparation nawi chwng tabok samung tanglaha. Aswk sai ani kokno pairokha. Hambai jotono. Ang thaisa thaini kok samani hinkhe puila o ang BJP o joining khlai phuru sabka sath sabka bikas bo tai khe khasongwi phaimani. Boni yagulo naima ba samung tangma rok kuno kwthaiya. Hinkhe tabok je chwng chini bubagra chwngno thinang khe khlainai, bo si tabok chwngno mwthangnai hi, chwngno nok rok phano chini ha kwrwi hinkhe chwng biyang nok wngna naiya. Chwngno je kuno rang rwnai hwnphano chwngno hakhe mwthangnai hwnphano chwngno chini ha se kwrwi khe chwng biyang tongnai. Aboni bagwi ani message hinkhe asol khe chwng ha se nango, chwngno chwng nok bai banthaijakya, chwngno rang puisa bai chwng kwrwi, chwng asol khe chini ha, bo se asol khe nango, ani message.